Хуҫасӑр йытӑсене вӑхӑтлӑх усрамалли вырӑнсенчен пӗри Шупашкар районӗнче пулать терӗмӗр. Ӑна тӑвас ӗҫсем еплерех пынине эрнекун Олег Николаев та тишкерчӗ. Ҫав кун вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Шупашкар районӗнчи патшалӑх ветеринари службин станцийӗнче кӑҫал хуҫасӑр чӗрчунсем валли вырӑнсем тума пуҫланӑ. Кунта ҫӑмламассене сиплесе стерилизаци тунисӗр пуҫне вӗсене ятарлӑ чипсемпе тивӗҫтересшӗн. Ҫакӑ йытӑсене тепӗр хут тытсан вӗсене хӑҫан тата мӗнрен сипленине, ҫавӑн пекех ытти информацие те пӗлме май парӗ. Анчӑксене вӑхӑтлӑх тытмалли пункт малтанласа 15 пуҫлӑх пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫне пӗр харӑсах 150 пуҫ таран йышӑнма пултарӗҫ ку читлӗхсем. Ҫапла вара пӗр ҫулта 3000 килсӗр чӗрчуна вӑхӑтлӑх усраса сиплесе ирӗке кӑларӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑвӑртрах туса пӗтерес тесе укҫа кирлӗ пирки ҫак укҫа 8 миллион яхӑна кирлӗ пулать. Ҫавӑнпа та, паллах, эпир ӑна ҫак укҫана ҫиелтен уйӑрса парӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтра. Ҫак ӗҫсене хӑвӑрт кӑна туса пӗтерсе пурнӑҫа кӗртсе ӗнтӗ ҫак ӗҫе саккунпа пӑхнӑ тӑрӑх йӗркелесе пыма палӑртӑмӑр. Ку ӗнтӗ хӑвӑртлӑх ыйту. Паллах, пирӗн тӗллев ҫакӑн пек центрсем Чӑваш Республикинче тата темиҫе туса ӗнтӗ ҫак ӗҫе ҫӑмӑлтарах тата меллӗрех йӗркелемелле пултӑр тесе. Эпир тытса килетпӗр те, кайран вара лечить тӑватпӑр пӗр виҫ-тӑват кун, хӑш-пӗрсем чирлӗ вӗсем, кайран вара стерилизовать тӑватпӑр. Вӗсем ан ерчеччӗр каялла мал туклар чарсассӑн. Кайран вара бешенство прививка тӑватпӑр та. Кайран вара ҫавӑн хыҫҫӑн вара видеонаблюденипе ҫта тытнӑ ҫав йытта, ҫавӑнтах каялла кӑларса ямалла пирӗн закон тӑрӑх. Чӑваш Енре чӗрчунсен приючӗсене тӑвас ыйту ҫивӗч тӑрать. Вӗсене малтанласа Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫтарма планланӑ пулсан, халӗ Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче тата Ҫӗмӗрле районӗнче те тума палӑртнӑ. Унччен вара вӑхӑтлӑх килсӗр чӗрчунсене Шупашкар районӗнче сиплӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.